Saprem, la clé des contes, chapitre 8. Le chemin de pas encore. Ô petit, il y a une vieille blessure qui crie au fond d'un homme. Bigorneau a usé longtemps sa blessure, sous tant de latitudes et de longitudes, sur tant de quais, et c'était toujours comme un trou plus profond, comme un feu plus brûlant, comme un rien désespérant. Et où était ce quelque chose? Et ce rien était si brûlant qu'il était la seule chose, comme un oui et un non enlacés, comme la vie et la mort côte à côte, embrassés comme des mariés dans un même corps. Et tantôt c'était l'un, tantôt c'était l'autre. Quand c'était trop impossible, il allait plus loin, changer de décor. Et ce plus loin était un autre trou qui le happait dedans, comme un rien qui serait quand même. Comment serait un vieux premier Bigorneau qui voudrait devenir un homme là-bas au bout des siècles? Comment serait un vieil homme nul qui voudrait devenir quelque chose par là-bas au bout de quoi? Au bout de son usure, peut-être. Il faut avoir usé beaucoup de peaux, d'oiseaux et de petites bêtes, et d'interminables bons hommes qui n'étaient pas si bons. Alors, Bigorneau marchait et marchait, parce que c'est la seule chose qu'un homme à deux pattes pouvait. Creuser son trou de rien pour aller quelque part. Et chaque fois, sur un quai d'ici ou de là, un masque tombait. Ça blessait un peu plus, ça brûlait un peu plus. C'était comme d'aller à rebours du monde, de tout le monde, diable, Dieu, serpents et vacarmes. C'était comme une grande soif, comme un vieux désert interminable qui continuait simplement parce qu'il avait soif. Il se jetait sur tout, le bien, le mal, et rien n'était bien, rien n'était mal, où l'un et l'autre s'enlaçaient comme des amants, comme une soif de plus. S'arrêter, c'était la mort. Quelque part, c'était la mort. C'était le crustacé instantané. Il ne voulait pas réussir, entre guillemets, à quoi que ce soit. C'était la réussite des vieilles croûtes définitives et triomphantes. Et il ne voulait pas échouer parce que ça faisait des eaux de sèche d'un vieux céphalopode de plus sur une plage. Ce céphalo, c'était un vieux malheur. Qu'est-ce qu'il voulait donc, ce pauvre Bigorneau ambulant? Ce qui n'est pas encore. C'est très difficile de devenir ce qui n'existe pas. C'est la nuit et la nuit sans les prochains yeux. Mais si je cherche, c'est que ça existe, se disait-il. Ça existe déjà, sinon je ne chercherais pas. Comme une première cellule contenait déjà son vieux céphalome usé. Il faut user encore le vieux bonhomme. Où est le chemin de pas encore? Il n'y a pas de chemin. Il faut le trouer dans sa propre peau. Sur un quai de désespérance, il s'est arrêté un jour. Il a fermé les yeux comme un homme seul au bout du monde. Alors, une vieille tendresse l'a regardé dans les yeux. La chanson du bout du monde.
J'ai aimé. J'ai aimé tant de choses qui passent. J'ai aimé le grand vent et le ressac, et l'oiseau libre sur son rocher. J'ai aimé ce tendre visage et cette mer comme le large. J'ai aimé tant de choses qui passent. Mais ce vent me disait autre chose, et ce visage me souriait d'ailleurs, et cet oiseau volait par mon cœur depuis des âges. J'ai aimé tant d'infortunes et promené un chagrin comme les âges. Et j'ai aimé enfin ce qui battait dans mon cœur partout, ce qui chantait dans mes chagrins partout, ce qui souriait dans tout. J'ai aimé toi, qui est mon voyage, et mon grand large, et mon océan au bout des peines et des chemins. Ô toi, mon oiseau, si vieux, si chantant toujours, je ne savais pas que je t'aimais toujours, depuis toujours. Tu es mon ciel et mon enfer, et ma joie et ma peine, et ceux qui chantent toujours, toujours, avec un cri aussi de ne pas t'avoir aimé toujours, de n'avoir pas su ce que je savais depuis des âges, avec les rochers et le ressac et le n'importe quoi qui passe, qui est toujours. Chapitre 9. L'énigme. Alors cette vieille tendresse la regardait dans les yeux. Ô petit, tu as de la peine et tu ne sais pas pourquoi. Il a levé les yeux, mais il ne voyait personne. Il n'avait pas encore ses yeux de demain. Il y avait un arbre au bord du quai, et tout à coup, il a senti une odeur de chèvrefeuille, comme sur les sentiers du sémaphore, mais ça ne venait de nulle part, ça l'enveloppait. Il a regardé encore et rien ne bougeait. Son corps est devenu tout tranquille comme le fleuve lisse qui coulait, comme un rien qui coulait avec le fleuve, peut-être depuis toujours. Petit, tu commences tout juste. Tu es au commencement du monde. Tu crois être né au bord de ce fleuve noir il y a quelques ans, né de cette mère et de ce père. Tu crois avoir voyagé dans ce wagon noir quelques jours, mais tu as voyagé longtemps, longtemps sur mon fleuve. Tu as vécu dans beaucoup d'hommes ruinés qui ne savaient pas pourquoi. Tu as réussi et péri dans bien des ruines bâties par toi. Tu as prié dans bien des temples, ici ou là, et ton cœur est resté lourd et trompé. Tu as erré avec un poignard de meurtre et de révolte, mais c'était ton cœur qui se poignardait, parce que c'était non, et encore non, parce qu'il fallait en finir de tout ça. Tu as aimé et désiré ce visage et cet autre, et tu les as désertés, et tu as aimé encore, parce qu'il faut bien aimer quelque chose, mais ton cœur restait comme un trou de roche qui a tant soif. Tu as navigué sur cette galiote et cette autre, esclave et maître à bord, et encore précipité dans cette cale noire pendant des jours et des jours qui n'étaient rien que de la nuit d'horreur, mais c'était ton cœur encore
qui choisissait cette cale, qui voulait et voulait tant trouer cette nuit et cette horreur pour toujours, et tu as coulé, sombré corps et biens, sans bien jamais, dans un rien poignant qui était comme le seul battement poignant du monde, et tu recommençais pour trouver ce qui poignait tant sous cette peau ou une autre, cette latitude et tant d'autres. Tu as voyagé et voyagé des siècles d'espoirs et de peines, de bien et de mal, sans jamais trouver de port, parce que ton cœur est infini comme ma grande mère, et tu es mort tant de fois que ton cœur est lourd de toutes ces morts, pour rien, de toutes ces peines jamais comblées, comme si c'était la mort qui marchait pour vivre et la vie jamais. Ô petit, tu es au commencement des temps. Vas-tu périr encore comme les millions et les millions avant toi qui étaient toi? Elle s'est tue, et cette seconde du fleuve était si immobile, si poignante, qu'elle était comme une perle d'éternité au bord d'une première mer, si pleine qu'elle allait éclater d'un grand ressac d'amour sur un premier brisant. Ô mère, mère de tendresse, dit le petit qui était accroché là sur son rocher, ô mère, j'ai tant peiné. Il y eut encore ce silence qui sentait le chèvrefeuille, et tout était immobile dans une immense question sans mots, comme un premier murmure qui n'a pas encore murmuré sur les grèves. J'ai tant peiné, a murmuré le petit. Et c'était comme le premier ressac des peines du monde. Petit. Il y avait une si grande tendresse dans cette voix d'aucune langue, qui pourtant soufflait doucement comme une brise légère sur une lande de fenouil, comme une musique oubliée et revenue. Petit, tu arrives enfin à ma première blessure, à cette joie qui s'est recouverte de tant de croûtes, à cet amour qui s'est recouvert de tant de masques, à cette vie qui s'est couverte de mort pour trouver ce qu'elle a dans le ventre enfin et dénouer l'énigme blessante et courir sur mes grèves de tendresse sans avoir besoin de partir dans la mort des cieux, ni dans l'Olympe des dieux, ni dans les Styx qui peinent pour recommencer encore. Il faut dénouer l'énigme, guérir la vieille blessure dans ton corps, ici maintenant, dans ton premier rocher nu, ta matière du commencement qui contient sa fin et son sens pour la terre. Mais écoute, enfant, il n'y a pas 36 ou 53 766 manières d'hommes, d'oiseaux ou de volcans. Il n'y en a qu'une. Il n'y a pas 36 saluts, ailleurs ou dans les cieux. Il n'y en a qu'un. Le salut est sur la terre, dans la terre, dans ton corps, là où est née ma première blessure.
et sa voix est devenue grave comme le grondement d'une mer au loin. Et la terre, tu entends, la terre, maintenant, comme toi, doit trouver son sens et sa vraie guérison ou mourir une fois de plus. Puis tout s'est tu. Elle avait disparu dans l'odeur de chèvrefeuille. Il restait un quai nu au bord d'un fleuve qui coulait, coulait, coulait. Il y avait un silence si profond dans l'âme de cet enfant. Chapitre 10. Le ventre de la terre. Un silence qui s'en allait loin au fond, comme dans cette troisième nuit du wagon noir qui s'enfonçait, brûlante, comme un rocher nu où s'accrochait, mortelle, la coquille nulle d'un enfant d'homme qui n'était plus un homme, qui était quoi? Longtemps, des secondes ou des ans, il est resté dans cette brûlure silencieuse, comme s'il était frappé de mutisme, et c'était si muet, si vaste, que ça rejoignait des âges où nul n'était encore, sauf la mer et les vents et un premier ressac. Et c'était si déchirant de brûlure, de rien sous quelque étoile, que ça faisait presque un cri, une faille si terrible qu'elle allait éclater comme un volcan des premiers temps et fendre ce rocher nu. Alors, un feu a commencé de monter du fond des temps, du fond d'un premier vivant sous quelque étoile, et c'était comme un cataclysme sans éclat, tout puissant, irrésistible, insupportable, comme si une première vie empoignait la mort pour la déchirer de fond en comble, l'éructer dehors et envahir de son feu impossible cette carcasse nulle et sidérée qui aurait presque crié « Mais je vais mourir !» Et c'était la mort qui mourait sous cette impossible lave épaisse, dense, implacable, qui montait, montait du fond du ventre de la terre et déchirait, lacérait, écrasait et déracinait un vieux mort qui s'était toujours cru vivant. Un cataclysme de feu silencieux. Non. Jamais plus il n'y aurait de 53 767. C'était le wagon noir éclaté. C'était un monde éclaté. C'était une impossible chose qui commençait, qui éclatait tous les petits morts qui vivent, tous les petits mondes qui truquent et trichent, tous les petits fantômes qui hurlent et marchandent, toutes les petites passions sans sens qui s'assassinent, toute la vieille zoologie délirante pour les obliger à être ou à disparaître. Là-haut, là-bas, il y avait des temps. La grande mère avait dit, et sa voix était comme une tempête tranquille qui couvrait un horizon noir. Ma douleur veut obtenir la réponse des hommes par n'importe quel moyen. Car sa douleur,
qui est la douleur de la terre, et de n'être pas cette joie, cet amour, cette vie qui couve sous notre roc de mensonges. Sa blessure, qui est notre blessure, est de n'être pas ce que nous sommes.